Mbuya bono mono omwancho omorigereria onde TV ande onsi ase oberete netariki eyemo omotienyi o gatano nomo omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isato ekero abakenya basoka na kogenda ase chinsemo ao erio gochengera na koinyora rituko ria Madaraka Day ase omorai bw'ensanyara gakora esherehe eyio gose ogochengerwa okwo ase ecounty ya Embu ase ensemo ye chicounty ao abagavana barabwo mbaire ribaga eri riabene Korwa abamenyi be chikaunti eyio nene ase ekaunti ya Kisii, omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulus Mbarati naro abamenyi b'ensemo eyio ase ogochengera rituko eri ase egetii kia Gusii Stadium ase omogabana bw'ekaunti ya Nyamira Mosinya Ribo nere arae abamenyi b'ekaunti ya Nyamira gochengera rituko ria Madaraka Day ase ensemo eri ya Manga. Mbanyare bagokwana ao Ayio akwanwa ase rituko ria rero, ayio Abakenya baganyete banyore ogosemeria, korende abande mbanyanyoreti, abande mbanyora aria omorai bw'ensa enene ateba, Agochia gokora buna eserekari ya Kenya Kwanza. Omwanchi bore ngogokwana naende ngokwarigania, ngora ndagochakere buna Happy Madaraka Day korwa ase egetaseni kia Ndisi TV, ane ekero twaenderete gochengera obosibore Kenya yanyorete, yanyarete kegoseria omosongo, erio tokanyora obosibore. Igo nakwarire ase emesa y'amang'ana amaya, Ye chinsa echi tomanye ng'aki emeroberio gose ng'aki omoyega onyare kogochengerwa ase chinsemo ao ime y'ense yaito ya Kenya. John Kebati nere ore maega aria okoena kibe namariogi ne chibicha agocheire ase enchera abene eriane Brighton Makori. Tiga bono toyachake korwa ase ekaunti ya Kisii ase omoyega oyio Madaraka Day onyara gokorekana ase egetii kia Gusii Stadium ase abageni aba banyara bagoikerana bakoragwa nomogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulus Mbarati amo na omocounty commissioner bw'ekaunti ya Kisii Tom Anchere Ase ensemo yaye, omocounty commissioner oyio nigo bono arure egekuro egetindi gochia abasari bande bonsi barabe ase ecounty ya Kisii atebe buna nigo bono achakirie esegi y'okweneka buna y'okweneki buna ngochia are gokora obo amarwa gose amarwa atancheiri gose ebinyugwa bitancheiri ase ecounty ya Kisii. Toraigwa naki banyareka gokwana ane igoro ekero agochia gokora obosaria. Anze hata kama ni mradi wa ng'ombe, mama bwana akifa, badala ya kwenda kuingia hapa kuretail chang'aa, ile dairy program uko nayo, ile mradi uko nayo ya kutengeza maziwa hapa, tuache kutoa maziwa kwingine, hao wawe mstari wa mbele wa kufuga ng'ombe ya maziwa. Hii itatusaidia kupigana na hii changamoto ambayo tuko nayo, lakini sisi hatutalegeza kamba. Yule afisa ako pale atatuambia kwa nini hawezi akashughulika na ile pombe. Hiyo lazima awajibike. But going forward we are saying that we can approach this issue uh, in a concerted way in collaboration with the county government so that we have an ultimate solution to it. Mambo ya kuuzia watu ardhi ya hewa, sisi tuko macho na tumesema hivi, hakuna special land control board, na tumesema land control board ifanywe na deputy county commissioner. Boigo ekaunti ya Nyamira tetigiri magega ase abamenyi b'ensemo eye nabarabwo basoka Agoika ase egetii ki'amanga ase baragwa nomokonyi no ase baragwa nomorai bwe ase baragwa nomogabana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo amo nomo county commissioner bw'ecounty eyio Onesmus Carter oyio orwe egekuro egetindi gochia ase abasari ase ensemo eyio anene abaenki amarwa na baria bagotumeka gose baria bagotumeka chinchera chiogoturwania omorembe ase ensemo eyio. Koreng'ana na Onesmus Kiata Oyio ocha bwango iga ase ekaunti ya Nyamira nigo ateruna, bono ekaunti eyio nigo anyeroberereti kwenekigwa na bosari bonde bwensi mbuya bochie kwenekigwa ase ekaunti eyio, ase boigo akwanire eng'ana y'obosambi bwe chisukuru ase ateba buna abaobisa b'abanyanyimbo nigo babekire emeroberio eri gokora obosari ase ekaunti ya Nyamira. Na sasa kama mwezi moja na nusu hivi nimekuja, niko na wenzangu wako hapa, nimekuja na entire county security team, na katika hii kiwango kidogo nimekuwa hapa, kuna mambo ambayo wananchi mpaka na viongozi tushirikiane tumalize. Hatuwezi kuwa miaka nenda rudi hata kane ya sitini tunapigana na mambo ya ulevi, chang'aa, hii pombe ambayo haina maana, si ndio? We need to eradicate this thing. Sisi ni Wakristo, si ni kweli? Hii watu wote hapa ya Mwambosire, Nyaisa, si ni Wakristo? Sasa hii mambo mpaka tumalize na tutamaliza na nyinyi. And the chiefs have been put on notice. Hawa wako hapa. Hakuna mahali kutatengenezwa hii pombe ya kienyeji. Let us clear those things. We make our areas to be very free. Na Your Excellency, wewe nipatie nafasi, nitafinya watu wawili watatu na hiyo kazi itaisha. We need to do away with these things. Ile ingine ni mambo ya uhalifu kidogo kidogo tu. Upande wa Nyamira North, juzi kuna watu wanavamia walimu, wengine wanaenda huko wanatoa wafanyabiashara kwa nyumba. We have discussed that with our security team and we deal with it very firmly. Kama we Ase ensemo eyio bono yamange ekaunti ya Nyamira ase omoroberi oyio bogose omoyega bogochengera Madaraka Day, nigo omogabana bw'ekaunti eyio ya Nyamira Amos Nyaribo anyarire kakoboka agotebia abamenyi b'ensemo ya Nyamira buna nigo arachie goikerania chiira chionsi chiria arierete ekero are korigia ekero are korigia ekerogo ki'obogabana ase ekaunti ya Nyamira. Gati ye chiira chiria ateba gochia goikerania ng'a mono ase ensemo y'obochenu, chibaara amo ne chisemi, eri kwenekigwe na Nyamira nkoimokerere igoro. Boigo nateba buna egetii ki'amanga nigo kerachie konyora erieta rigeni gochia ase amatuko are bosio. Nkobahakikishia ya kwamba eira narwete ase chinguru chia Nyasae ning'ikeranie. Nongokuna bike, momaete na promise scholarship, so far nimbwate abana 450 korwa emechie emetaka kera eward ngosomi bosa form 1 and form 2. Goikera ekero tore form 4 after 2 years nimbe na abana elfu moja na zaidi tagosomia ekiagera education is the best equalizer. Chinyagetari ntwabeka richiko rikogwa FIF, Facility Improvement Fund, eria eminetie chibesa chimogoaka na amanga yomokorachitumia. Mwaigure? Chiatumeka manga, iga binto bikong'u amariogo aria amake amake ne chigorofa na ebinto binde, gochia motwe mbigochi kobora. Lakini nimbe nkomenta amariogo, naende bono egochakera ewiki egocha omanyete amariogo mariogo tari naende. Nimente amariogo, abanto bonsi batware afya eisaine, erio baranyare koenda gokora chigasi chiabo ase enchera engiya. Nimanyete nyagetari ya manga igaa yanyorwa ekiagera econtractor yarenge oyo yabwate eshida, lakini bono nkwagoachiere, nkoreke in the next 6 months goika ase gotumeka. Amang'ana na amache aria bateba ng'a water, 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 water. Iga amanga. Korwa bono ase ekaunti eyio ya Nyamira nigo tokoenda eyemo ase eyemo goika ase ensemo eria ya Embu ase omorai bw'ense Doctor William Ruto anyara gakora abakenya gochengera rituko ria Madaraka Day. Kagokwana ase ensemo eyio nigo bono aenekeirie abakenya buna nachie kobwatana nabarai bande eri gokinia amaganio y'ebirengererio bi'abakenya ane abarai baria banyarete bagochorwa ase chikura chiaito. Kagokwana nigo ateire na bono nechingaki chi'amagenderero ekero arobire tina goika achie kobwatana nabarai bande eri koreta amagenderero ase ense ya Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba sisi wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCAs wetu, wabunge, magavana, maseneta, Mheshimiwa Deputy President na mimi hapa pamoja na mawaziri wetu na wale wote ambao wamepata nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya, mimi nataka niwahakikishie tutashikamana, tutafanya kazi pamoja ili tutimize malengo yetu ya kubadilisha uchumi wa Kenya na kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kujiendeleza katika taifa letu la Kenya. Nawauliza viongozi wote, sote tuliopata nafasi kutokana na kura za wananchi hawa, tushikamane, Tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kubadilisha Embu wakati tunabadilisha Kenya. Asanteni tena watu wa Embu kwa msaada wenu, kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Ase ensemo ye chibesa chiria chigochia gosangererigwa gose House Levy, eyio ere isato ase emia, omorai bw'ense nanyare kagoteba buna amachibu y'Abakenya aria bagendererete koboria ngai chibesa echi chigochia gochia nachie koyairaneri gochia ase amatuko are bosio. The intense national debate on housing is not about whether it is a tax or a contribution. The attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the, the custody, security, investment, and return on their money. That is phenomenal. People are interested. How will their money be? Will it be safe? Will it be stolen? How is it going to benefit them? And how are they going to get a fair return for their contribution? I want to assure the people of Kenya that those questions will be answered. More encouragingly, the discourse on public finances and housing fund has opened our eyes to our emergence as a stakeholder republic. Ruto oyio ore gokwana ase ensemo ya Embu boigo naboria Abakenya bonsi na ne chingaki chi'okobeka etabauti abe ensemo na gotateba buna inche ngokonya ndonde gose ngokonya ndonde ase airenera gose na goteba buna Yare koba buna baria basereti abanyamato gose baria basereti abasongo, ngokwana barenge buna intwe ntwarenge goseri abwo ntanga Kenya teri ase ere goika bono. Iga ase aterire na bono ne chingaki chi'okobwaterana eri kwene Kenya ngosuka ere bosio nobokoreri bwaye ase ogosira emeroberio ao ao ime y'ense ya Kenya. Sherehe hii ya muhimu ya Madaraka ili tukubaliane kama wananchi vile wale waliotutangulia bila ya kujali watapata nini, walipigania uhuru wetu, damu yao ikamwagika, wengine wakauawa, lakini hawakurudi nyuma, kwa sababu kama wangerudi nyuma leo tungekuwa watumwa wa wale walikuwa wametutawala. Na ndio tunajiuliza kama taifa, kama Wakenya, it is the moment for us to ask, what can I do for my nation? Not what can my nation do for me? Both questions must be answered in the affirmative. Sote kama wananchi wa taifa la Kenya tumesema ya kwamba jambo la muhimu ambalo lilikuwa katika uchaguzi uliopita ilikuwa ni maneno ya uchumi wa taifa letu la Kenya, ilikuwa ni maneno ya wananchi mamilioni vijana wetu ambao hawana ajira, ilikuwa ni kati ya wale watu wengi hawana uwezo ya kupata mkopo kwa sababu hawana title deed, hawana logbook. Leo ni jukumu letu kuhakikisha hata na wao wako na uwezo, wako na eh, njia ya kupata mkopo wajiendeleze maisha yao. Ase ensemo yaye omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo bono amoboria omorai bw'ense gotategerera baria batagete komorusia korwa ase ekebiro gi'okogendereria gose gosukia Kenya bosio. Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed. As they see you making practical and pragmatic interventions, they are all over shouting and bringing a lot of propaganda, which is being enabled by the press. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. And therefore, Your Excellency, we want to urge you to continue with the confidence that the people of Kenya will give you the necessary support. Boigo Gachagua nigo arorekana gakomwegerera omorai bw'ense anene Ase emeroberio abegete y'ogosiira ense ya Kenya nene ekero Abakenya bagenderete korera igoro y'okorusigwa kw'ebango rende Gachagua nigo arorekana kagoteba buna eye nere enchera eyemo Kenya etakeire kwenantoria korwa ase emechando na kogenderera gochia ase amatuko are bosio. The final and the third liberation of this great country, the economic liberation of our, our people. Your Excellency, we want to encourage you. The measures that you have come up with to get back the economy of this country on track through prudent and pragmatic interventions is what will bring about the third liberation. Your Excellency, we want to encourage you that millions of Kenyans desirous of economic prosperity are fully behind you. We want to encourage you that many Kenyans, though quiet, have confidence that the measures you have come up with will improve the welfare of the Kenyan people. We want to urge all Kenyans to allow our president an opportunity to steer this country back to economic prosperity. Your Excellency, we want to urge our leaders to continue being steadfast as they support all the legislative measures that your government has proposed in the National Ekero tokorwa ase ekaunti ya Embu tiga toirane goika ase ebunge yabo basieyire ase ekaunti ya Kisii ase bono abamenyi anene baria bagotumeka ebaara ya Igare Nyacheki bakorire okorobekana ase bakomochia omobunge bw'ensemo eyio Innocent Obiri ase baterwe buna nigo abebire ase ogotabaroseri ebaara eyio nonye bagokura kera rituko. Nigo batebiwe buna nigo barosire nokong'ainwa kera rituko buna epaara eyio nkorosigwa ere, korende njanya korosigwa goika bono. Nigo barire eira buna nigo bagochia kogenda korobekana goika ekerero kiabo keigwekanire. Ekero Obiri are koboria chikura atotebetie iga, Epaara eye nere agochakera anyeiki nyacheki. Bono korwa twamoete chikura tanya kororekana, tanya koirana. Omenye goteba ng'a epaara eye neya omwemwisie, omwemwisie eye tari yaye eye neya Obiri yarenge. Bono ochiire engako pi, tanya kororekana. Nyora nogocha gotebia ng'a mbuya mono ase chikura mwang'ete, tanya kororekana pi. Bono na abamura aba baito babegete amaguta paara, batigire korigeria abana omotoriro, basoire kominyoka paara ng'a baroserigwe epaara. Embura egotwa, ntori korwa nyomba, amatoke ntari gosoka. Ng'aki toraragere goetania epaara? Ara toramotebie ng'a tobagere chibesa, kera omonto omomo achie gotonda, natoe? Yaya. Nakwana aiga Ubiri, Moise onde gwatotebia epaara eye neye MCA, inki gwakanya korora ire onye eye omo MCA? Kabere, igo toroche intwe buna abasansa, ntobwati monto torabeke nyaye na omonto onga twabeka, togatiga amasige togatiga ogetaorio, igo otagete togende aye? Torigererie bwana. Sasa tunangoja tunaanza kuambiwa ati parapara hii hakuna kwa map. Na hii parapara ilianzia mwaka 1963. Hiyo plani ilikuwa 1963 mpaka saa hii. Obura alikuwa, Manoti alikuwa, Obiri alikuwa, ilichukuliwa wapi? After the extensive consultations among all the residents of the Igare Nyacheki Road, we have resolved that number one, hold monthly demonstrations until Honorable Obiri comes to the ground to meet the affected residents. Ayio bono ngati yari ogochia konyora gekora gense eyemo ya bono marogoba, ekero inche nakoyaretera ase enchera y'okoyachuta. Omoriki oito Amisi nigo are ase ensemo ya Gucha Sub-county ase omoroberio gose ase omoyega o Madaraka Day onyara kogochengerwa ase ensemo ya Gakeru. Nere ekerende totobwaterie amang'ana ayio korwa ase ensemo ya Machoge. Ache ase akomanyia buna omoroberio oyio gose omoyega oyio nigo oragwa nomo Deputy County Commissioner Emmanuel Mwachio korwa ase ensemo eyio ya Gucha Sub-County. Korende ayio nochia konyora gekora gense eyemo ya bono marogoba, tiga nkorere abwo naye ng'enderere gokokaneria Madaraka Day engiya. Kebati John nere twabwatera nere korwa ase ensemo eri, oene buna amariogi ne chibicha agocha ira ase enchera abene, oyio yareta gocha asore ninche Brighton Makori.